Я говорю, он получит последним лечение. Пусть почувствует, насколько страшна нехватка кислорода. Коронавирус уьнна дуьхьал вакцинаци яйта реза берш а, боцурш а билгалбоху комисси кхолла еза, аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. И къамел цо дина Соьлжа-ГӀалахь ковид-19 цамгарна дуьхьал лаьттачу оперативан штаб кхечонехь, стигалкъекъа-беттан 25-чохь. Вакцинаци яйта реза боцучарна лоьрашкара гӀо тӀаьххьарчу рогӀехь бен кхачо ца деза, дӀахьедина Кадыровс. Если меня спросить, этого человека, если он заболеет, его надо последним принять в больницу. Цунна гарехь бахархой кхоалгӀачу локдаунах, комендант сахьтах, масканаш лелорах кӀелхьарбахалур бац, вакцина массара а ца тохийтахь. И тайпа шога дӀахьедарш дено-дено хеза нохчашна Кадыровгара. Ткъа хьалхо Кадыровс малонаш элира мехкан бахархойх. Цунна хетахь, дуккха а белхан меттигаш ю белхазалла йоцчу Нохчийчохь, амма бахархошна ца лаьа къахьега.